e potu tapu eni. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, he ʻEiki ʻo e ʻunivēsi. ʻOku tautau ki ai ʻa langi, ʻoku ne poupou mo māmani. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, māʻoniʻoni ʻa e fau. ʻOku ʻi ai e ala tākufua ho huafa toputapu. ʻE tali ʻemau feilaulau, neongo ʻemau taiʻanga. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻOku kei tuʻu pē ʻa e tuʻunga, ʻoku kei maʻu pē ʻa e palōmesi. Tau lotu ke ʻilo ia, ko e matapā ʻo langi. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau hiva ʻaki, kamata ʻetau lotu ki hotau ʻEiki he pongipongi ni. Ko e 657 e himi, 657 e himi ke tau hiva. Sihova Sāpaoti ē, Hau ʻo e ngaahi hau. Ko ho taloni ʻoku tuʻu he taukakapa fau. Mau kau mo e ʻāngelo he hiva taʻetūkua. Fakamālō atu he Tupuʻi ʻOtua. Mei ʻIsipite naʻa ke ʻomi ho kakai ʻi muʻa. Tataki ʻi toafa ē mo anga fonua. Ko Tonga foki kuo mau ʻinasi mo tofiʻa. ʻE hala ʻemau fakafetaʻi mo fiefia. Mālō pē tokonaki maʻa homau ʻatamai. ʻIo. Ko e poto kehekehe ʻoku mau ʻatā ki ai. ʻE ʻikai ia ko ia pē, ka ko e meʻa tēpū. ʻIo. ʻA e meʻakai homau laumālie. Mālō. Sihova Sāpaoti ē, ʻa e Tupuʻi ʻOtua. Mālō hoʻo ʻofa kuo fai talu mei muʻa ʻi muʻa. Tau kau mo koe he kahaʻu pea ʻi hulu noa. ʻA e monūʻia mo e lelei ʻa Tonga mo Samoa. pongipongi ʻoku ʻatu ē. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻoku mau hū atu, ko kitautolu ko e taha pē. ʻEiki māʻoniʻoni, ko fē ha potu maʻamautolu ʻuli he ʻUniaʻafau? Te mau tuʻu mei fē ke fai mei ai ha lotu, ke fai ia he poto palakū? ʻOku haka he langi kuo tau, te mau teia paʻa ʻi he toto falu. Pea muʻa ʻEiki, ke ʻatā loto tatau, ka hū atu ʻemau feilaulau, neongo ʻemau taʻepaʻa. Ko e ʻOtua koe, talu mei muʻa ʻi muʻa. Ko e ʻOtua naʻe lotu ki ai ʻa ʻĒpalahame, pea mo ʻAisake, pea mo Sēkope. Ko e ʻOtua koe naʻe lotu ki ai ʻa e kau maʻata ʻi muʻa, ʻa e tāmateʻi ʻa e tuʻi muʻa. Ko e ʻOtua koe naʻe lotu ki ai ʻemau fanga kui ʻi muʻa. Fakafetaʻi ko e lotu ko ia, mo e ʻOtua ko ia ʻoku kei tolonga mai. ʻOku kei Sātai pea Sātai. ʻE ʻOtua, ʻoku mau haka he langi kuo tau he ʻaho ko eni. Ko ia ko e ngaahi kelesi faifio ʻa e ʻAfiona, kuo ke ʻufihia ki heʻemau ngaahi moʻui takitaha. Pea mau fakamoʻoni atu ki he hoʻatā ko eni, ko e toetuʻu moʻoni ʻa e ʻAfiona. Haleluia. ʻOtua, ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku mau punou homau mata ki he kelekele, kae hanga atu homau laumālie ki he ʻAfiona. Fakataufolofola ki he ʻAfiona. Talamai ʻe he ʻOtua, mau lotu tuʻuli ni, kae puli pē ʻunga ki he ʻAfiona. Ka mau kole fakamolemole atu ʻi ho ʻao, ʻemau hē mamaʻo mei he ʻAfiona. Mau ʻalu mo foki mei he ʻAfiona. Mau kole fakamolemole atu ʻe ʻOtua, ʻemau hoko ko e kakai ʻoku ʻikai ke mau tui ki hoʻo folofola. Naʻe tala pē ʻe he kau palōfita mo e ngaahi fuakava ʻa Mōsese, naʻe pehē ki he tohi Saame, te ke pekia, te ke toetuʻu ʻi hono ʻaho tolu. Kae hangē ʻoku ʻikai ke mau falala ki hoʻo folofola. Ka naʻa ke hanga ʻe ʻOtua ʻo fakaeʻa ke mahino ko e ʻOtua koe ʻoku ke moʻui. ʻOtua ē, ʻoku mau lotu kiate koe. Tuku pē muʻa ke ngalo hifo ʻemau ngaahi angahia mo ʻemau taʻetui ʻi he moana ʻo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona. Ko ia ʻoku kole ki he ʻAfiona ʻa e ngaahi kaveinga ʻoku mau ʻunuʻunu mai mo ia. Ko ia ko ʻemau fānau, ko e ngaahi fakahala ʻoku nau moʻua ai, ʻOtua. ʻEmau hoko ko e fānau nau tuʻuaki ʻa e konatapu, faitoʻo konatapu, mo e feʻauaki, ʻOtua. Ka nau ngāue hala ʻa e ʻinitaneti kae ʻumaʻā e telefoni. ʻOtua ē, ko e fakalakalaka ia ʻo e ako. Fakalakalaka e tekinolosia. Mau ʻamanaki ngaahi meʻa ia ʻe faingofua e ako. ʻOtua ē, mau lotu ki he ʻAfiona. Kae ʻumaʻā ko ia ʻiate kinautolu, ʻi he hoko e fakalakalaka e ako, fakalakalaka e moʻui fakalaumālie, ke nau ofi atu ki he ʻAfiona. ʻOtua ē, mau lotu ki he ʻAfiona. ʻOku ʻi ai ha folofola ke huluhulu ʻaki ʻa honau hala. Tekiteki ʻa e poʻuli mei he fonongaʻanga. Ka ke hiki ki ʻolunga e ʻamu takiloa ʻo huluhulu e hala ki faʻitoka. ʻOtua, mau lotu ki he ʻAfiona. Ke hoko pē ʻa e ngaahi fakalakalaka ʻo e ngaahi meʻa ia ke hema ai ʻenau moʻui ki he ngaahi meʻa ʻe ʻauha mo e oʻi ʻa Sētane. ʻOtua, mau lotu kiate koe, ka ko ia ʻiate kimautolu. ke tau ʻo fakalelei ʻOtua, lava mai mei Tonga. Ko e meʻa ke fai e feohi ʻi he fonua muli ko eni. Pea ʻi he potu ngoue ʻOtua mo lotu. Taumatolu ʻa e ivi, kau mai ʻa e kelesi. Ko e meʻa, ko e tuʻutuʻuni, mo fai e talaki ʻa e fekau ʻa e ʻAfiona, ʻemau ngaahi tangata, fatuanoana. Ko e koloa ki he ʻAfiona, setuata, kau mai ʻa e faifekau. ʻOku na malava ki he konifelenisi ʻo e lotu ʻOtua. Ka ko ia te kinaua. Kau mai ʻa e sekelitali ʻa e siasi. Fai e ngaahi fatongia ʻo e siasi. ʻOtua ē, ʻoku mau lotu kiate koe. ʻE kau ngāue ʻo e lotu, kau mai e kau tangataʻeiki, kau mai e kau fineʻeiki, kau fakatōtōla ʻa e lotu. ʻOtua ē, kau mei he ʻAfiona, fakanautolu ha ivi mo e kelesi. Pea ʻOtua ʻikai fakangalo ʻa e konga talavou kau mai e fānau. ʻOtua ē, ko e vaʻe hala faingataʻa ʻoku nau fou ai. ʻOku mau lotu ki he ʻAfiona. Tuku pē muʻa ʻa e maama, lelei honau hala, ke nau ʻilo ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻoku mau lotu kiate koe. ʻOmi muʻa ho kelesi pea ʻomi ʻetau lotu. Ka ko e siasi, ko e ʻOtua, ʻa e fekau ʻo e ʻaho ko eni kuo ʻomi, ʻo folofola ko homau akonaki. Tuku pē muʻa ʻOtua ke mau tānaki ngaahi meʻaʻanga, pea hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe ʻOtua, ko e huluhulu ia, ko e kumuni ʻo homau ngaahi loto, ko e mataʻikoloa. ʻOtua ē, tokoni mai ʻa e fekau ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu, ke mau fakamoʻoni pē ʻOtua, ko e ʻOtua koe, kuo ke toetuʻu mei he pekia. Ke mau malangaʻaki hoʻo folofola, ke mau fakatomala, ke mau fakamolemole. Ko e pē ʻOtua ʻa e fakamolemole, kuo ke hifo ki māmani, pea ke pekia pea ke toetuʻu, ʻo pē muʻa ʻemau ngaahi angahala, ʻo tuku atu ki ho lalo vaʻe ʻOtua. Fai mei he langi hoʻo fakamolemole, kuo ke toetuʻu maʻa ʻemau ngaahi angahala, ke mau hoko ko e kakai ʻoku māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ʻAfiona. ʻOtua ē, ʻilonga ha meʻa ʻoku ʻikai ke aʻusia he lotu he efiafi ko eni, ka lotu ki he ʻAfiona, fakatapu mei langi naʻa mau taki kakato. Pea ke ʻafio mai ki homau tuʻi, pea nofo atu kakai. Pea ke mau moʻui ke meʻangāueʻaki kimautolu ʻi homau taimi taau. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fai ke sina lau tautolu he Patani, ʻa ia ʻe tohi Saame ʻa Tēvita, 4 e Saame, veesi ʻuluaki ki hono 8. ʻA ia e veesi hono 19. Tau lau pē ʻa mai ni, tau lau veesi fakaʻosi. Kau katangi atu ke ke tali au, ʻa e ʻOtua ʻo e ʻI he ʻefihia naʻa ku fakaʻatā au, ʻa feitaulalo mai ʻo ongoʻi ʻeku lotu. Ka mou ʻilo kuo vaheʻi moʻona ʻe Sihova ʻene ʻofeina, ʻoku ongoʻi ʻe Sihova ʻoku katangi kiate ia. ʻAtu ʻa e ngaahi feilaulau fakatonuhia, pea tuʻu homou falala kia Sihova. Kuo ke ʻai ki hoku loto ha fiefia, ʻoku lahi ʻenau ongoʻina ʻi he taimi naʻe fuʻu tupulekina ʻa ʻenau uite mo e kava. Ko e lēsoni ke lau, ko e Ngāue vahe 3, veesi 12 ki he 19. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Pea ʻi he sio ki ai ʻa Pita, naʻa ne lea ange ki he kakai ʻa e tuʻunga mātuʻa ʻIsileli, Ko e hā ʻoku mou ʻohofangi ai ʻa e tangata ni, pe ko e hā ʻoku mou sio fakamamaʻu ai kiate kimaua, ʻo hangē ko kimaua kuo ngaohi ia ke hāʻele ʻi ha maama fai ʻamaua, ʻe lotu moʻoni. Ko e ʻOtua pē ʻo ʻĒpalahame, mo ʻAisake, mo Sēkope, ʻio, ko e ʻOtua ʻo ʻetau ngaahi kui, kuo ne fakalangilangiʻi ʻene sevāniti ko Sīsū, ʻa e tokotaha ko ia naʻa mou tukuange, pea fakafisinga mo tulikiekina ʻi he ʻao ʻo Pailato, lolotonga kuo tuʻutuʻuni ʻe ia ke veteange. Kae fakafisinga ʻe kimoutolu ʻa e tokotaha māʻoniʻoni mo angatonu, mou kole ke meʻaʻofaʻaki mai kiate kimautolu ha tangata fakapō. Ka ko e moʻui anga naʻa mou tāmateʻi, ʻa ia naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua mei he pekia, pea ko kimautolu ko e fakamoʻoni ki ai. He ko e meʻa ʻi heʻemau tui ki he huafa ʻoʻona, ko ia kuo fakamoʻui ai ʻo hono huafa ʻa e tangata ni. ʻA ia ʻoku mou siofia mo lauʻilo ki ai, ʻio, ko e tui ʻoku meiate ia, kuo tuku ai ki he tangata ni ʻa e moʻui haohaoa ni ʻi he ʻao ʻomoutolu kotoa pē. Pea neongo ia, kāinga, ka kuo u ʻilo naʻa mou fai ia ʻi he taʻeʻilo, pehē foki mo hoʻomou kau pule. Ka kuo fakaai ai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa naʻa ne sinaki fakahā ʻi he fofonga ʻo ʻene kau palōfita kotoa pē, ʻo pehē, ʻe feia ʻene Mīsaia. Ko ia mou fei mo fakatomala, pe tafoki, koeʻuhi ke tāmateʻi hoʻomou ngaahi angahala, kae toki hoko mei he fofonga ʻo e ʻEiki ʻa e ngaahi kuonga fakamanavahē. Fakamālō atu ki he Finemālie ʻo e Siasī ʻa Haʻape Saione ʻi he hoʻatā ko eni. Fakamālō atu ki he faihiva, pehē ki he kau fili kau hiva. Fakamālō atu ki he ʻofa hiva. Mālō e hiva mālie. Fakalakalaka ʻa e ʻOtua ʻi he hoʻatā ko eni. Ko hono tolu e lēsoni ʻoku hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa e tohi ʻa Sione, vahe 3, veesi 27 ki he 37. Tohi Sione vahe 3, veesi 27 ki he 37, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Kapau ʻoku mahino ko e māʻoniʻoni ʻa ʻEne ʻAfio, ʻoku mou ʻilo leva ko ia kotoa pē ʻoku fai māʻoniʻoni kuo fanauʻi ʻe ʻEne ʻAfio. Vakai ā ki hono fakaofo ʻa e ʻofa kuo foaki mai ʻe he Tamai, he kuo fai ke ui kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻA ia foki ʻoku tau ʻi ai, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ʻilo kitautolu ʻe māmani, koeʻuhi naʻe ʻikai te nau ʻilo ʻa ʻEne ʻAfio. Siʻi ʻofaʻanga, naʻa mo eni ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu, kuo teʻeki siʻi fakahā mai pe ko e hā te ta hoko ki ai ʻamui. Tau ʻilo pē ka toki fakahā ia te tau tatau mo ʻEne ʻAfio. Te tau mamata kiate ia ʻi hono anga totonu, pea ko ia kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ko eni, tuʻu ʻi heʻene ʻAfio, ʻoku ne fakamaʻa ʻe ia ia ʻo hangē ʻoku maʻa ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia kotoa pē ʻoku fai angahala, ʻoku ne maumau ʻa e lao ia. Pea ʻoku mou ʻilo, naʻe fakaeʻa mai ʻe ʻEne ʻAfio, ke ne ʻave ʻa e ngaahi angahala, pea ʻoku ʻikai ha angahala ʻiate ia. Ko ia kotoa pē ʻoku nofo maʻu ʻi heʻene ʻAfio, ʻoku ʻikai te ne fai angahala. Ko ia kotoa pē ʻoku fai angahala, ʻoku teʻeki ai ke ne mamata ki heʻene ʻAfio. Maʻa ʻene ʻilo moʻoni ia, siʻi fānau, ʻoua naʻa fakaheeʻi kimoutolu ʻe ha taha. Ko ia ʻoku fai māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni ia, ʻo hangē foki ʻoku māʻoniʻoni ʻa ʻEne ʻAfio. ʻĒmeni. Ko e lēsoni fakaʻosi ʻe lau maʻatautolu, vahe 24, veesi 36ē ki he 48. Luke 24, veesi 36 ki he 48. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: Siʻoto ʻofa atu, pea nau lilika mo manavahē tuʻu, ko ʻenau mahalo ko ha faʻahikehe ʻoku nau sio ki ai. Pea ne pehē kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku mou puputuʻu ai? Pe ko e hā ʻoku ʻake ai ʻa e ngaahi fifili pehē ʻi homou loto? Vakai mai ki hoku ongo nima ni mo hoku vaʻe, ko au moʻoni ia. Fāfā au ʻo ʻilo, he ʻoku ʻikai kakano mo hui ha faʻahikehe, ʻo hangē ko ia ʻoku mou sio ai ʻiate au. Pea ʻi heʻene lea pehē, naʻa ne fakaʻaliʻali kiate kinautolu hono ongo nima mo vaʻe. Pea ʻi heʻenau kei tuingataʻa, koeʻuhi ko ʻenau fiefia mo ofoofo, naʻa ne toe pehē kiate kinautolu, ʻOku ʻi ai haʻamou meʻakai heni? Pea nau ange ki ai ha konga ika tunu. Pea ne toʻo ia ʻo kai ʻi honau ʻao. Pea ne pehē kiate kinautolu, Ko ʻeku ngaahi lea naʻa ku fai kiate kimoutolu ʻi heʻeku kei nofo mo kimoutolu, ʻo pehē, Kuo pau ke hoko ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo tohi kiate au ʻi he lao ʻa Mōsese, mo e tohi palōfita, mo e tohi Saame. Pea ne toki tatala honau loto ke nau ʻilo hono ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. ʻO ne folofola kiate kinautolu, Naʻe pehē pē hono tohi, ʻe feia ʻa e Mīsaia, pea te ne toetuʻu mei he pekia ʻi hono ʻaho tolu. Pea ʻe malangaʻaki ʻi hono hingoa ʻa e fakatomala mo e fakamolemole angahala ki he kakai kotoa pē, ʻo kamata mei Selusalema. Ko kimoutolu ko e kau fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa ni. ʻĒmeni. Kole atu pē ki he faifekau, ki he siasi, kae tuku pē kiʻi taimi ko eni kiate au, kiate kimautolu fānau. Maʻu lelei fānau? Mou fēfē hake? Ko e talanoa te u fai, fekauʻaki pē mo e pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū. Ko e kaveinga ʻoku kiʻi lea ʻoku pehē, ʻOku ʻofa mai Sīsū. Ko e hā kaveinga? ʻOku ʻofa mai Sīsū. ʻI he ʻaho ʻe taha, hili e toetuʻu ʻa Sīsū, naʻe nofo fakataha ʻa e kau ako ʻi he fale, pea ʻoku nau fai ʻenau tāpuni fale. Nau nofo pē tāpuni e ngaahi matapā, pea ʻohovale pē, kuo ʻasi mai ʻa Sīsū ʻi honau lotolotonga. Pea pehē ʻa Sīsū, Siʻoto ʻofa atu. Ko e hā e lea ʻa Sīsū? Siʻoto ʻofa atu. Siʻoto ʻofa atu. ʻOhovale e kau ako. Manavahē kotoa e kau ako. ʻUhí ke nau pehē ko Sīsū ʻoku tuʻu ʻi loto, pe ʻuhí ke nau pehē, mahalo, pehē nautolu mahalo ko e tēvolo ʻoku tuʻu ʻi loto ʻenau fale. Pea pehē ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku mou puputuʻu ai? Pe ko e hā ʻoku fifili ai homou loto? Ko au eni, ko au Sīsū, ko hoku nima ni, mo hoku vaʻe, ko au moʻoni ia. Ko e hā ʻoku puputuʻu ai? Pe ko e hā ʻoku fifili ai? Ko hoku nima ni, mo hoku vaʻe, ko au moʻoni ia. Fānau, ʻoku ʻofa mai ʻa Sīsū kiate kitautolu. Lahi e taimi ʻoku tau manavahē, ʻoku puputuʻu mo fifili hotau loto. Ka ʻoku haʻu pē Sīsū ʻo fakapapauʻi kiate kitautolu, ko au eni. Ko au eni Sīsū, mo tauhi ʻeku ngaahi lea, mo tui kiate au. Kole atu pē, ko e kiʻi talanoa pē ʻe fai, talanoa. Sīsū ʻave ʻeku ʻo lī atu ki he moana, ʻo lī atu ki he moana, ʻo lī atu ki he moana. Sīsū ʻave ʻeku angahala, ʻo lī atu ki he moana. ʻIkai ha toe manatu ki ai. Sīsū ʻave ʻeku angahala, ʻo lī atu ki he moana, ʻo lī atu ki he moana, ʻo lī atu ki he moana. Sīsū ʻave ʻeku angahala, ʻo lī atu ki he moana. ʻIkai ha toe manatu ki ai. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 597 ʻa e himi, 597, kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻE Sīsū, naʻa ke tuku atu ʻo kouna ho kau faifekau, ke fai he potu lau fuli pē, misinale laumālie. ʻO ʻalu pē ki tuaʻā, tuʻu ʻi he hala puleʻanga. Foli he vao kehekehe, puke ʻa e laumālie ē. Ko siʻi faʻahinga panihia, ʻo saʻa ʻo fakalielia, fakapoʻuli honau loto, ʻe kuihi ʻe he tēvolo. ʻE Sīsū, ʻomi ke mau ʻofa, ʻi he fanga sipi mate noa, ko e fai mai ho angi ē, ʻo misinale laumālie. Pea ʻe malangaʻaki ʻa hono hingoa ʻa e fakatomala mo e fakamolemole, ʻo kamata ʻi Selusalema. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai, pea fakatapu ki hono fale tapu. Fakatapu kia Houʻeiki ʻo Māhaka ʻi Lasifonituʻi, Fale Matāpule. Fakatapu ki he faifekau ʻAhi mei Tonga, pea fakatapu Ki he setuata mo e fāmili. Fakatapu ki he kaungāngāue. Pea fakatapu ki he hoa ʻo e faifekau mālōlō, kau tau lotu lelei. Ki he lotu lelei ʻa e ʻEiki. Fakatapu ki he finemui mo e talavou, mo e aʻusia ʻetau fānau. Fakatapu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku tau ʻi heni, ke tau fanongoa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻi he houa ko eni. Tangata ʻiate au ʻoku fai tuʻunga maʻu ai, pea tā mo oko e faingamālie fakahoko e fekau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻi he houa ko eni. Te u fakahoko hoku fatongia. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, tauhi lelei. Aʻusia e moʻui vaivai ko eni. Pehē ki hoku fāmili. Neongo e vaivai e fai e ngāue ʻa e ʻEiki, tuku pē ke fai ha tulituli ki he meʻa naʻe ala mai ai hoku ʻEiki. Tuʻu, naʻe kole e moʻui. Hoko ke malangaʻi ʻene folofola. Talu mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku kei koletaki pē ʻa e kolosi. Pehē ki he fānau, maʻamu. Naʻe sio ki he ngāue lelei ʻoku fai ʻi he siasi ko eni, neongo e vaivai. Fakaʻamu pē ke tō, ke nau tō ʻi he meʻa lelei ʻoku ala mai ai hotau ʻEiki ko e Fakamoʻui. Ko e kaveinga ʻoku ʻomi ke ʻave ki ai ʻetau tokanga mo ʻetau fakakaukau. ʻOku pehē, ko e lea ia ʻa Sīsū ki he kau ako, ko kimoutolu ko e kau fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa ʻoku mou mamata ki ai. ʻOmi ia kiate koe mo au he houa ko eni. Ko kitautolu ko e kau fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa ʻoku tau mamata ki ai. Ko hono ʻai ʻe taha, ko koe pea mo au, ko e fakamoʻoni ia ki he meʻa ʻoku tau mamata ki ai, ʻoku tau tui ki ai. Talanoa, ko e veesi malanga, pea ʻe malangaʻaki ʻa hono hingoa ʻa e fakatomala mo e fakamolemole ʻo kamata ia ʻi Selusalema. Talanoa ko ē kimuʻa e talanoa. Naʻa ku vakai ki he talanoa maʻa e fānau. Femaumauʻaki e kau ako ʻe toko 11 mo e fononga. Mo e ongo tangata he fononga he hala ki ʻEmeasi. Lolotonga ʻenau talanoa ki he ngaahi meʻa naʻe hoko, vela honau loto ʻa e ongo ākonga ʻi he pakipaki maʻa mo e veteki ʻo e Tohi Tapu. Pea maʻu ʻe he kau ako ʻo nau pehē kuo toetuʻu ʻa Sīsū, pea naʻa ne hā kia Saimone. Lolotonga ʻenau talanoa, kuo tuʻu ʻa Sīsū siʻoto. Pea nau manavahē ʻo nau pehē ko ha faʻahi. Pea toʻo ʻe Sīsū ʻa hono nima ke fakamahino ki hono kau ako, ko hoku ongo nima ē mo hoku ongo vaʻe. He naʻe pehē ʻe he kau ako ko ha faʻahi kehe. Ka ne fakamahino kiate kinautolu, ko e faʻahi kehe ʻoku ʻikai ke hui pea mo kakano, ka ko ia ko e tangata moʻui. Kei fai pē fakaʻilonga ua mo e talangaʻa. Pea toe fai e foʻi fakatātā ʻa e fehuʻi ʻa Sīsū, ko e hā Pea nau ʻoange e mataʻi Naituli. Pea ne maʻu ia ʻo ʻosi sino mālie. Pea ofoofo e kau ako he meʻa ʻoku nau mamahi ki ai. Pea ne tatala e Tohi Tapu kiate kinautolu ke mahino e ngaahi meʻa naʻe tohi he tohi ʻa Mōsese, pea pehē ki he kau palōfita, mo e tohi Saame. ʻE pekia, pea te ne toetuʻu ʻi hono ʻaho tolu. Pea tō ai e veesi malanga ko eni, ke mou malanga ʻa e fakatomala, ʻo fakamolemole, ʻo kamata ia ʻi Selusalema. Ko e kaveinga ke tau hoko ko e kau fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki ai, ngaahi meʻa ʻoku tau fanongo ki ai, ngaahi meʻa ʻoku tau tui ki ai. Ko kimoutolu ko e kau fakamoʻoni ʻi Selusalema. Ko e fakamoʻoni, ko e ngaahi meʻa ʻoku te fakamoʻoni ʻoku moʻoni. Ko e meʻa naʻa te sio ki ai, ko e meʻa naʻa te mamata ki ai. Pea ʻikai ngata ai, naʻa te fanongo ki ai, pea te fakamoʻoni, pea te tui ki ai ko e meʻa ko ia ʻoku moʻoni. Lahi pē ngaahi fakamoʻoni kehekehe, ngaahi fakamahalo, ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke tau fanongo talanoa pē. Ka ko e ʻaho ni, ke tau hoko ko e kau fakamoʻoni he ngaahi meʻa ʻoku tau fanongo mo mamata ki ai, ke tau tui ki ai. Ko hono ʻuluaki, malanga, malangaʻaki. Tokotaha ʻoku ne fai e malanga mo e malangaʻaki, kuo pau ke ne ʻilo lelei ʻa e meʻa ʻoku ne malangaʻaki. Kuo pau ke ne mateuteu, fonu ʻene ʻofa-ngahau. Fonu ia ʻi he faʻa ʻia Sīsū. Fonu ia ʻi he faʻa lotu. Fonu ia ʻi he koloa fakahēvani. ʻIkai ke fonu ʻi he ngaahi meʻa ʻau, ngaahi meʻa taʻeʻau. Pea ko e teunga ʻo e tangata malanga, lau pē ki ai e kosipeli, kuo pau ke ʻi ai hono tatā, hono tofaʻa, fai mo hono pā. Kuo pau pē ke tau fai moʻoni, ke tau tui, ke moʻui ʻaki ʻa e folofola, ke lava ke tau fai mo malangaʻaki. Pea ko e malangaʻaki ʻo e folofola, lau ki ai ʻa e tohi, kuo pau ke hake he moʻunga, hifo he teleʻa. Kuo pau ke te tuʻu ʻi he maʻanga. Kuo pau ke te tuʻu ʻo malangaʻaki ʻa Sīsū Kalaisi toetuʻu. Ko e malanga, ko e malanga ʻia Sīsū. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ke te tuʻu ai ʻo malangaʻi, malangaʻi kita, ke toe malangaʻi ha veve ʻo e māmani ko eni. Ko e ʻamu. Malangaʻi ia ki heʻetau fānau, pea malangaʻi hotau loto fale. Toʻo ʻa e maama ʻo hili he funga puha. Ke sio ki ai hoʻo fānau. Ko Sīsū toetuʻu ʻoku tau moʻui ai. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻamu ke tau lotuʻi ʻetau fānau. Ki he ngaahi faingataʻa, fononga, tekinolosia, mo e feʻauaki, mo e fakatapu. Tau moʻua ai. ʻOua te tau foʻi e fatafata meʻa, fatafata meʻa lelei ki he fānau. ʻOku ʻikai malava hotau fatongia. Tala ʻe Pita, ofo e mātuʻa, nau pehē, ki he meʻa ʻoku nau mamata ki ai, talaange ʻe Pita ʻi he malanga ʻi temipale, mou fakamoʻoni ki he meʻa ko eni. Pea mou fakatomala. Fakamoʻoni ki he meʻa kuo tau mamata ki ai, ʻa e ʻeveʻeva ʻa e pipiki, laulauta. Siʻi lotu. He masani. Ka ko e huafa pē ʻo Sīsū, tuʻu fononga. ʻIkai ke ko e malanga ʻoku ʻikai pē ke tau maʻu ha koloa. Ke fai ʻaki e talaki ʻo e huafa ʻo Sīsū, ko Sīsū toetuʻu. Ko e fonu ʻa e moʻui ʻi he pō. Ke tau malanga ai, ʻe talaki. Malanga ai, ʻe fakatomala. Ko e tā ia e lainai ʻa Sīsū ki he kau ako. Mou malanga ki he fakatomala. Ko e fakatomala, ko e situʻa mei he angahala, ka ke tafoki ʻo hanga ki he ʻOtua. Ko e situʻa mei he motuʻaʻi angahala ʻoku ta moʻua ai, ka tafoki ʻo hanga kia Sīsū. ʻOku ʻikai ko e tafoki kia Sīsū ʻo te toe fakasiosio ke te toe foki. Loto taha ʻoku ne block, poleʻi e moʻui, ke ne hoko ko ʻene malanga ʻa e fakatomala. Ke tafoki fua e moʻui ʻo hanga kia Sīsū. Tau moʻua ʻi he angahala kehekehe ʻoku nofo lilo heʻetau moʻui fakaʻaho. Talamai ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ʻa e angahala. ʻAve kotoa pē ia ki he ʻEiki. He naʻe pekia ʻi he kolosi koeʻuhi ko ʻeta angahala. Naʻe tutuki e faʻo ʻi hono nima mo hono vakavaka pea ka ko hota faitoʻo ia. ʻOmi pē hota faingataʻaʻia mo e ngaahi angahala ʻoku ta moʻua ai. ʻOmi pē ʻo tuku ā. He naʻe pekia koeʻuhi ko koe mo au. He ʻikai ke haʻu ia ko e māʻoniʻoni, ka ne haʻu ia kia koe pea mo au. Ko ʻeta angahala. Ko e ua ke malanga. Fakamolemole. Fakamolemole, ʻoku lahi hono ngaahi ʻuhinga. Ko e kovi mahataha, ko e fakamolemole. Lau e folofola, ka sipi e ko ai koe, ʻange ko ai koe ko e fakakoloa. Ka mo, ʻoua te mou foʻi. Fua e faingataʻa e fononga. Ka sipi e, toe ʻange mo e. He lau e tāpuaki mo e kelesi. ʻAtunga e tau ngāue lotu. Tau fua pē e faingataʻa. Fua pē e kolosi he ʻaho fakapoʻuli. Ngaahi kavenga e moʻui. Ngaahi fuʻu mamafa e moʻui. ʻIkai te tau lava huʻi ia. He ʻoku leva pē ke te hanga kia Sīsū. Naʻe fai mo fakamolemole. Sīsū pē taha. Naʻe pekia pea ne toetuʻu. Ke mahino ko e ʻOtua ia ʻoku moʻui. Ko e ʻOtua ia ʻoku fakamolemole. ʻEne toetuʻu koeʻuhi pē ke fakamahino kia koe mo au. Ke fakamoʻoni, ke fakamolemole ʻeta angahala. Naʻe lau ki ai ʻa Tēvita, Saame ʻa Tēvita. Te u hanga kia Sihova, te ne hanga ʻo fakamolemoleʻi au. ʻE ʻeku feilaulau tonuhia. Te ne hanga mai ʻo fakamolemoleʻi kita. Toto ʻi hoʻo moʻunga, ʻoua ʻe lea kae fakalaulauloto ʻi loto ki he ʻOtua mo hono mafimafi. Honi, ngaahi faʻē, ko e ʻaho. Tangi pē ki he ʻOtua, fakalaulauloto he ʻaho mo e pō, ʻetau fānau ke nau hao mei he ngaahi faingataʻa ʻo e fakalakalaka ʻo e tekinolosia. ʻOua ʻe foʻi ke tala e meʻa lelei ki he fānau. Fai lotu ke moʻoni, ʻave pē ki he ʻOtua ʻetau ngaahi kavenga. He ko ia pē taha te ne fai hotau fakahaohaoa. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, tā ʻoku ʻikai ko e Foha ia ʻo e ʻOtua. Fai e fakatomala mo e fakamolemole, naʻe lau ki ai e Saame. ʻE ui koe ko e ngaahi foha ʻo e ʻOtua, ʻoku pau ke ke tui falala kiate ia. ʻOku pau pē ke tau fou ʻi he fakatomala mo e fakamolemole. Ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui, he māʻoniʻoni e ʻOtua. Ke te nau hoko ko e ngaahi foha mo e fānau ʻa e ʻOtua, ke tau tui pīkitai, ke tau falala kiate ia. Ke fakamanatu atu ʻetau kavenga, ke tau hoko ko e kau fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa ʻoku tau mamata ki ai, ʻo ʻikai ʻi Selusalema pē, kae aʻu ki māmani kotoa. Pea ke hoko ke malangaʻi ʻa hono huafa ʻi he fakatomala mo e fakamolemole. ʻĒmeni. Ko e himi te tau hiva tuku ai, ko e 615, 615 mo e meʻa ke tau hiva. ʻOi ke tala monū, ʻoku te maʻu ʻa e fanauʻi foʻou. Hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ē, koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Tā e ʻofa, tā e meʻa, kuo te hoko ko hono ʻea. ʻEa mo e ʻAlo naʻa ne pekia, siʻono Foha tuʻuʻohia, ko hono monū ē. Taʻotuhake ʻiate au, seneoʻi ke u laka atu. ʻOi ke tuʻu ʻoua ʻe totolo, maʻumaʻu atu ki he loto, hoku monū ē. ʻoku ou ʻao mo ʻumaʻā ia. Te ne aʻutaki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau lolotonga fononga he kaupeau ʻo e toetuʻu ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Kaupeau ia ʻoku mālohi. Kaupeau ia ʻoku fakaleveleva. He ʻoku ʻikai ko e kaupeau ʻo taimi, ka ko e kaupeau hoko mei loto ʻitāniti. ʻOku mahino hono ivi, mahino hono mālohi, ʻoku fakalangi, pea fakaʻitāniti, pea ʻoku taʻengata, pea ʻoku taʻengata. Naʻa ne liua ʻa faʻitoka. Naʻa ne tetaʻi ʻa e maka. Pea naʻa ne fakamoʻoni mai, ko au eni, ko au eni kuo foki mai. ʻOku lea ʻa e punake, ʻe tuku muʻa ʻa e fakafoa. Ko Sīsū eni kuo foki mai. Ko e Tuʻi fakaleveleva. Ko e Hau ʻoku aoniu. Ko e Tamai ʻoku taʻengata. Ko e pongipongi ni, kuo ne ofongi ʻa e tātāpuni fale. Kuo ne fafangu ʻa e loto siʻi. Kuo ne ueʻi ʻa e puputuʻu. Kuo ne tatala ange ʻa e loto ʻo e veiveiua. Pea kamata ke ne hanga ʻo vetevete ange e ngaahi meʻa ʻoku kei tātālaʻa ai ʻa e moʻui. Siʻoto ʻofa atu. Ko e lea ʻo e hohaʻa mo e puputuʻu. Ko e lea ʻo e fakanonga mo e fakafiemālie. Ko hono tatau kiate koe ʻa e melino ʻo Sīsū toetuʻu. Ko e ʻaho ni ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻaho ʻe tatala ʻa e puputuʻu. Ko e ʻaho ʻe toʻo ange e tātālaʻa. Kae ʻoange ʻa e moʻoni ko eni. Ke malanga ʻaki e kosipeli ki he fakatomala mo e fakamolemole angahala. Pea foki pē ki Selusalema ʻo kamata pē mei ai. Mahuʻinga ʻo e tangata ʻoku ne fai ʻa e malanga. Ke ne ko e talanoa ʻo e tangata fā. Ka tau hia ʻa e tōkanga, pea mahino ʻoku ʻi ai ʻa e fua ʻe maʻu. ʻAluʻaki kia fua. Ivi ʻa Sīsū toetuʻu. ʻOku fehoangi e tangata malanga ke anga folofola, talanoa he folofola. Nofo pē he moʻoni pē tā ko e talanoa pē hoʻo folofola. ʻAho ni ʻo ʻAfio ʻoku mau fakamolemole. ʻOku mau talanoa folofola he Sāpate. Talanoa ki he Mōnite. ʻO aʻu ki he Tokonaki, toki talanoa pē hoʻo folofola he Sāpate. ʻUluaki ʻo e fekau, moʻui ʻaki e folofola kae ikuna. Ko hono ua, foki ki Selusalema. Selusalema ko e kamataʻanga, foki ki ʻapi. Foki ki ʻapi, ʻuluaki ngaohi ke fakatomala. Ke nau maʻu hoʻo fakamolemole. ʻOku lea ki ai e fekau, Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo. Ka te mou maʻu pē ʻa e mālohi hoko ʻetau fakamoʻoni. Kamata pē Selusalema. Kamata pē hoʻo fakamoʻoni ʻapi. Hoko atu ki Siutea, ko ho kaungāʻapi. Hoko atu ki Samēlia, ka ʻoku ʻi ai haʻo fili, ʻalu ke aʻu ki ai. Ko e mahuʻinga ia ʻo e kosipeli hono malangaʻi. ʻAlu mei ʻapi ki he kaungāʻapi, ʻalu mei ai ki he fili. Kae lava ke maʻu ʻa e fakamolemole. Pea te mou hoko ai ko e kau fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa. Ko e lea fakamoʻoni, ko e fononga pē ki he mate. Naʻe fakamoʻoni pē ʻa Sitīveni, ʻi he ʻaho ko hono tolomakaʻi, naʻa ne fai ʻa e lotu ko ē, ʻEiki, fakamolemole ʻa kinautolu. Ko e fakamoʻoni ia. Ko e taha pē meʻa ʻoku nofo mo ia ko e tui. Taha pē meʻa ʻoku nofo mo ia ko e fakalaulauloto. Ko e mate, ko e fakakoloa. Ka ko e nofo ki he ʻAfiona ʻoku lauikuonga pea ʻoku taʻengata. Fakamoʻoni ia maʻamautolu, pea ko ʻemau fakamoʻoni ia ʻe ʻAfio. ʻA ko e ngaahi meʻa ʻoku mau mamata ki ai, ko e ʻuluaki fakamolemole ʻemau angahala. ʻEmau hoko atu Siutea mo Samēlia. Ko e ʻaho ni ʻAfio mo hono fekau maʻamautolu. ʻOku mau ʻi he fonua muli. Ka ʻoku kei ʻefiʻefi mai pē ʻa e kiʻi koloa naʻe lalanga hake mei Selusalema ʻo lalanga e fonua. Mei he talanoa e foki ʻa ʻIsileli mei Pāpilone. ʻAho e foki, faluku e ʻū fua, foki mo e hiva ki. Ke pehē ʻOtua ʻa e malangaʻi, ʻaho e foki. ʻOku ʻikai ke toe toʻo, ka kuo faluku ʻo foki mo e fuʻu koloa. Tāpuaki mai e folofola ni. Fakaʻamu mai ʻa e siasi. ʻE kau mo e folau fai fatongia lotu. Mai setuata mo e kaungā fononga. Setuata leʻoleʻo ka mai kāinga ʻo ʻAfio. Hoko kotoa pē ʻa koe ni kau fakamoʻoni. Ngaahi meʻa kotoa pē kuo hā meia Sīsū toetuʻu. Tāpuaki mai e kaunanga kuo māvae mai mo e folofola. Tāpuekina e kau hoa, kau kiʻi fānau mo e fānau. Hoko pē ko e fakamoʻoni. Mai ʻAfiona ngaahi meʻa kuo ne aʻusia hono fāmili. ʻI he ko eni mo e hao e fononga. ʻIa Kalaisi ko e ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻa e ʻofa ʻa e siasi ʻi he ʻaho ni, ʻo na ʻi, ʻo fai pē sai. ʻĒmeni.